nungguin wong tue ndak ke rumah ni. Assalamualaikum. Yo, salam, Boy. Inilah yang. Oh, iya, ada tuh dari. Dari mana? Lama kali, Pak. Ini berkas. Iya, Pak. Bentar, ya. Iya, Pak. Aku cek dulu. Mantap. Jadi, apa visi misi kau nak begawe di sini? Pak, daripada cagak cuguk dak katek diteguk, lemak aku begawe, Pak. Oke, kau diterima. Wih, semudah itu, Pak? Iyalah. Ngomong-ngomong, Pak, gaji aku berapa di sini? Untuk percobaan sebulan pertama sejuta dulu. Kagek baru bulan ketiga 4 juta. Oh, besarnya. Jadi, kapan nak mulai begawe? Bulan ketiga, Pak. Oke, diterima. Kasih, Pak. Saya punya gaji bengak. Cak ada yang aneh tapi.